1 Samuel chapter 16 verse 7. Kha Prohona Samuelli hānga, azakli mayangalu, la asho areplila mayangalu. Khikhalajila ali ina mamayāmana. Kaja miwui thāda Prohona azakli mayangmana. Kha Prohova wuklungli khayangna. Hi kharinga Varivarāwui tuina. Mikumo ithumva kasāng khare, kachungkachāna azak khamathāli, asho arep khaungli, ngamkakāli, dress khamathāda manlāk eina khangavai chili bichar sāthuikahai, yangthuikahai leikapai, leipapamai. Kha Varenava azakli, asho arep khaungli, dress li mayangmanei. Wuklungli khayangnei kajinei. Leikashiyabing, 1 Samuel chapter 16 verse 7 hi Davidwui khararchannei. Kathākhala jiakha, Varivarāna Samuelli Saul awungali Israelwui awunga masāpailuimarei. Iwui kahāng manganāmanei. Saulva ning mangateingaimanei. Okathuiwui ningphaning, ningchuk eina ana sākhangai sāthuihairei. A hi ning matharthurei da Varivarāna Samuelli rāhānglaga, Bethlehemli vālaga, Jessewui naomayara akhali ina awunga sākhavai kapanghairei, appoint sāhairei da kakasonei. Vālaga anoint sāmilu, thao neomilu, kala ali seihā sāsangmilu da Samuelli kakasonei. Samuelli kakaso chitharan Samuelna kathākhala jiakha, mikumo akha sāhaida Saul awungana chi shāhaiakha, ili sāthathaora kajila ala ngacheeya da hānge. Kala Saulwui wuklung katharva Varivarāna chithāda hānglala, Saulwui vang phaningda, Saulwui vang chapngachāda, sifalaga kasāngkha Varivarāli poya jidei. 1 Samuel chapter 16 wui verse 1 chi pātā mamangakha, verse 1 wui eina pātā shumakha, Varivarāna Saulli, Saul, Israelwui awunga sāki kaji ina mamayāmana kaji theitheilaga, nana awui vang karangkha sifara khala da Varivarāna Samuelli kharardei. Chang, Samuelwui wuklung kathar makhamashung, Saulwui makaphā kayākha leisālala, Saulwui vang seihā sāmi. Kha Varivarāna a khalattana ning mangatei phalungakha, mangacheiakha, masāpai phalungmarei. Zatulu, Davidli ina appoint sāhairei da kahāngwui vang, a seihā sāmamanglaga, Varivarāwui kahāng nganālaga, Saul awungana khangachee katharing kayākha leisālala, Davidli thao neomikhavai Bethlehemli kharānei. Kala Bethlehemli kharā chitharan, ina khararchan chi shilāk eina katat kahainei. Bethlehemli kharā chitharan, Samuel marānna Jessewui naongarābingli hokhui. Jesse, nawui naongarā katongali hokhui, hokhui phunglaga, phaphayā khavai iwuili rālu da Jesseli hānge. Jessena, Davidwui avāvana, awui naongarābingli thānphunglaga kharā atam chitharan, Eliabli kathei eina, Eliabli kathei eina Samuelna kathāda machuk khala jiakha, Eliab hi Jessewui naomayara khararna. Ashok arep unglāk kahaiya, mila phasāla mathālāk kahai, naongarāwui ngachaili ana hakmeithui, pangmeithui kaja nao akhana da hānga. Samuelna Eliab Jessewui nao khararpa chili theilaga ngalāngda, O, Varivarana kapangkhui kahaiya awunga hi hilāka da machuka. Kha arui ithumna pāshok kahai 1 Samuel 16 verse 7 chili, chang, 6 wui eina ina pāphoka. Athum kharā eina ana Eliabli yanglaga, kachangkhat eina Prohona thao neomi kahai chi hilākra da phaninga jida. Verse 6 li. 7 liva Prohona khi kathāda hāngkhala jiakha, kha Prohona Samuelli hānga, azakli mayangalu, la asho areplila mayangalu. Khikhalajila ali ina mamayāmana. Kaje miwui thāda Prohona azakli mayangmana. Kha Prohova wuklungli khayangna jida. Chang, hāngda khaleipava, Varivarana teomeithui kaja, ngachangmeithui kaja chili kapangkhuilaga, awui hakkhamahā tekhamatei phongshok ngasaka kajina. Chieina Paulna hāngda khaleipava, nana langsora jilala Khristawui vang langsolu, Khristawui mingli langsolu kajida. Kala hili hāngda khaleipava, ina hāngkhangaipava, ithum mikumo hi, i thema, shānga, i phasā mathāya, i asho arep unglāka, iwui dress mathālāka, i sātheilāka da khamachukbing, langkasobing, Varivarana kalikhala mamayāmana kajina. Chieina kathā khala jiakha, kathā khala jiakha, Jessena awui nao shini mathang mathang Samuelli chitheiya jina. Samuel marānli kachithei atamli, Varivarana hila maningmana, hila maningmana da shini katonga chi kuphaowa. Chili Samuelna Jesseli khi hāngkhala jiakha, kala Jessena anaomayara chibing chili Samuelwui mangāli vāngasaksera. Kha Samuelna, Prohona athumli makapangkhuimana da Jessena hānga. Kala Samuelna naomayarabing hili paiserda leila da Jesseli ngahāna. Chieina paisho akha leifaya, kha ava yao kahom vāhaira da hānga. Kala Samuelna Jesseli hānga, aho khuilu, kaja a maungranglaga eina tangda ithum mapamzangmara jida. Chang, verse 11. Verse 10, 11 li pākha chithāda kapihaida leida. Jessewui khamachukliva kathā khala jiakha, Jesse eina Samuelwui chukkhamaja kaphaning, okathuiwui ningchuk eina, okathuiwui kaphaning eina, David hiva naoshinaona. Chiwui atamli David hi zingkum kachikathāna teenage eina kapamna da hānga. Kachikathānava zingkum 12, 13 mang fura da kachikathāna kahāngna. Chiwuivang eina Jessenava kathā khala jiakha, ai ava kalikhala Varivarana awunga sākhavai makapangmara, ava naoshinaona. Kasāla masārarmara da Davidli yao pahom ngasak kahaina da hānga. Chang. Kala naomayara phasā khamathābing, azak khamathā, Jessewui naomayarabing hi asho arep unglāk sera da hānga. Asho arep azak khamathā manga, fit kasā manga da hānga. Chieina kateokha khanganui teokhameipali, Jessena nemda khuikahai vang ali sei vāhom ngasak kahaina kajina. Chieina arui verse 11 li Samuelna hāngda khaleipava, Samuelna hāngda khaleipava, ali vāhokhuilu. Jessenava, nao paishopa akha leifuya kha ava sei vāhom kahaina kajida. Samuelna firstly ali samkaphang atamliva, nawui naongarā katonga iwui phukaphayāli rāzanglu kajina. Chang, kha Jessena arui hili verse, 1 Samuel chapter 16 verse 11 li ngahān, 10, 11 li ngahānkāda khaleipava, ava naoshinao sāhaida, paisho sāhaida, ali sei vāhom ngasak kahaina kajina. David hi asho alep unglāk iji, azak mathālāka da Bible na hāngpapamda. Verse 16 wui 12 li, kathāda hāngkhala jiakha, chieina mi Jehovah da ali ahokhui, asho arep unglāka mai humping eina miknaola mathingrika kala yarshovana Prohona hānga, hipa hina, ngakarthuida ali thao neomilu jida. Davidli hokhaung chitharan, chang, Davidli hokhaung chitharan, Samuelli Varivarana, hipa hina, ina kapangkhui kahaipa chi, hipa hina da thao neomi jida. Ina awui khararchan hi pālaga, kachangkhat ringkaphā chara dai, ili emotion sāngasaka. Khiwuivang khala jiakha, Davidli avāvana nemlāk eina khuilaga, ai, ava awunga masāranmana kajiwui ning eina, ava awunga masāpaifumara kajiwui ning eina, kateokha chinaongarāwui eina nemlaga, chang, sei vāhom ngasak kahai, phukaphayāli mazang ngasakla sei vāhom kahai. Varivarana ali kapangkhuiya kajina. Mikumo ithumwui mirin chithāya. Mili, miwui outward appearance eina, miwui azak, chang, kashāng kathem chili yanglaga, bichar sālaga, judge sālaga matuithui kahai, sheba sāthui kahai, otsak rumthui kahai kachungkha leiya. Kha Varivaranava wuklung kathar, ning katharli khayangna. Chang, leikashiyabing, mili, miwui azak yanglaga bichar masāhaiasa. Kha ithum mi katongali ngaraicha eina, Vareshinao akha sāda, kateowalila, khangazanalila, makathukalila, makathem, azak makathā, makhamathā mi chilila, chang, ithum mathālāk eina, leishi manolāk eina ithum otsak rumkhavai sāsa, ngahānmisa, sheba sāmisa. Leikashiyabing, nana mili khangahān atamli, sheba kasā atamli, mi kazā atamli, athumwui eina samphangluira da expect masālu jida. Vareshiwui principle va china. Nana mikahai chi expect masāluilu. Varivarana nali ngakhai khangai eina somilākra kajina. Hi Vareshibingwui principle na. Wuklung kathar eina, ning kathar eina Christmas mayonkhuisa. Chang, David kathā wuklung kathara mi ngasāsa. Samuelna wuklung tharlāka da hānga, Bible commentary bingna kahāng. Ava mili mangacheemana kajina. Kachikathā miva khamashung chi hānghailala, kathānabing, awungabing, super power, authority bing, power singda khalei athumli ngacheehaida, khamashung tui mamatuilengla ngathum kahai kachungkha leiya kajina. Kha wuklung kathar eina Varivarawui kahāng nganāda ithum okthui khavai sāsa. Christmas rārāda lei. Christmas rārāda lei. Ning kathar, wuklung kathar, khamashung manglā eina Jishu kapharāwui zimiksho honkhuisersa kaji hi ina nathumli hāngchiphung khangaina.